Seo an dàrna leasan air an teaghlach, lesson number 2 on the family. The last lesson, we just covered man, woman, boy, girl. Now we're gonna talk more of what they are within the family. So we're gonna be doing father, mother, and just to make it straight, this is the father, the mother, son, daughter. This is an uncle, but in Gaelic, uncle is done a different way, and aunt is done a different way. So you have to know that this fellow is her brother, the same as he is her brother. You have to know that she is his sister. Okay, brother and sister here. And these parents are their parents as well. Okay, so we're gonna start off just with the basics. We're gonna go father, mother, grandmother, grandfather, and then we're gonna go the father, the mother, the grandmother, the grandfather, and that, okay? So seo, athair. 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 Màthair. Nice and long A. Màthair. Athair. Màthair. Mac. Mac. Nighean. Notice nighean is the same for girl and daughter. Nighean. Mac. Athair. Màthair. Seanmhair. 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 Seanair. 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 Athair. Màthair. Seanair. Seanmhair. Mac. Nighean. Seo bràthair agus piuthar. Brother and sister. Bràthair. Nice long A. Bràthair. Bràthair agus piuthar. Agus seo bràthair. Her brother, right? Bràthair. So sin bràthair na màthar. Bràthair na màthar. Sin piuthar, piuthar an athar. Piuthar an athar, okay? Bràthair na màthar. Piuthar an athar. Agus seo am bràthair aicese, 's e? 'S e? Sin a phiuthar aigesan, cuideachd. Seo an t-seanmhair, an t-seanmhair, an t-seanmhair, an seanair, an seanair. This is the, okay? We're getting into the grandmother, the grandfather. An t-seanmhair, an seanair, an t-athair, an t-athair, a mhàthair, an nighean, am mac. An nighean, am mac, an t-athair, a mhàthair, an seanair, an seanmhair, piuthar an athar, bràthair na màthar. Bràthair na màthar. Okay? Aon trip eile, an t-athair, a mhàthair, am mac, an nighean. An seanair, an t-seanmhair, an t-seanmhair. Agus a phiuthar, a phiuthar aigesan. Am bràthair aicese, okay? So, thusa, thig thusa seo. Càit a bheil am mac? Okay. So, a-nis bidh sinn ag ràdh, seo am mac, seo a mhàthair, seo an seanmhair, okay? Càit a bheil an seanair? Seo an seanair. Seo an seanair. Càit a bheil am bràthair aicese? Seo am bràthair. Glè mhath. Càit a bheil a phiuthar aigesan? Seo a phiuthar. Sin a phiuthar aigesan, glè mhath. Càit a bheil an seanmhair? Seo an seanmhair. Sin an seanmhair, glè mhath. Càit a bheil an nighean? Seo an nighean. Càit a bheil an t-athair? Seo an t-athair. Seo an t-athair. Càit a bheil am mac? Seo am mac. Am mac. Càit a bheil a mhàthair? Seo a mhàthair. Seo a mhàthair. Glè mhath, tapadh leat. Okay. Hugh, thig thusa. Càit a bheil am mac? Mac. Seo am mac. Seo am mac. Seo am mac. Càit a bheil an t-athair? Seo an t-athair. An t-athair. Seo no seo? Seo. A bheil e ceart no ceàrr? Ceàrr. Tha e ceàrr. Tha e ceàrr. Sin a mhàthair. A mhàthair. Sin an t-athair. An t-athair, ok? Càit a bheil a seanair? A seanair. Sin a seanair. Sin a seanair. Yeah, glè mhath. Càit a bheil an nighean? Tha nighean beag. Seo nighean, glè mhath. Càit a bheil an seanmhair? An seanmhair. Ceart no ceàrr? Thuirt thu sin. Ceàrr. Ok, chan e sin. Seo an seanmhair. Seo an seanmhair. Càit a bheil am bràthair aicese? Sin am bràthair aicese. Càit a bheil a phiuthar aigesan? Seo piuthar. Cò? Seo no seo? Seo. Glè mhath. Seo a phiuthar aigesan. Sin thu fhèin, Phil. Tapadh leibh. Ok? Agus aon trip eile. Seo an t-athair, a mhàthair, am mac, an nighean, an seanair, an seanmhair, sin piuthar an athar, agus bràthair na màthar. So sin am bràthair aicese, a phiuthar aigesan an sin. Ok, agus rud beag eile, seo Seumas, Seumas, and if you're gonna say that something belongs to Seumas, it is Sheumais. So if he has a cù, a dog, it's cù Sheumais. If he has a motorcycle, 's e motorcycle Sheumais a th' ann. Ok. So, seo Seumas. Seo athair Sheumais. Màthair Sheumais. Màthair Sheumais. Piuthar Sheumais. Piuthar Sheumais. Seanair Sheumais. Seanmhair Sheumais. Cò tha seo? Cò tha seo? Màthair Sheumais. Cò tha seo? Piuthar. Piuthar Sheumais. Piuthar Sheumais. Cò tha seo? Seanair Sheumais. Cò tha seo? Seanmhair Sheumais. Ok. A-nise, seo màthair Sheumais, ceart? Ceart no ceàrr? Ceart, ceart. Seo athair Sheumais, ceart no ceàrr? Ceart, sin athair Sheumais. Agus seo seanair Sheumais, ceart no ceàrr? Ceàrr. Chan e seanair Sheumais a tha sin. Seo seanair Sheumais, ceart? Ceart, ok, ma-thà. Uill, seo màthair Sheumais, seo bràthair màthair Sheumais. Ceart? Bràthair màthair Sheumais. So in Gaelic, rather than just having an aunt, uncle, you've got to say whether it's the sister or brother of the mother or father, okay? Bràthair màthair Sheumais. Bràthair. Piuthar athair Sheumais. Piuthar athair Sheumais. Glè mhath. Cò tha seo? Seanmhair Sheumais. Cò tha seo? Màthair Sheumais. Cò tha seo? Bràthair màthair Sheumais. Cò tha seo? Seanair Sheumais. Cò tha seo? Piuthar Sheumais. Cò tha seo? Piuthar athair Sheumais. Glè mhath. Ok. Agus cò tha seo? Bràthair màthair Sheumais. Agus cò tha seo? Piuthar Sheumais. Glè mhath. Ok. Cò tha seo? Seanair Sheumais. Cò tha seo? Seanmhair Sheumais. Cò tha seo? Piuthar Sheumais. Cò tha seo? Athair Sheumais. Agus cò tha seo? Màthair Sheumais. Cò tha seo? Piuthar athair Sheumais. Agus cò tha seo? Bràthair màthair Sheumais. Agus cò tha seo? Seumas. Seo Seumas. Seumas, athair Sheumais. Glè mhath. Ok? Tapadh leibh uile an sin.